Hi, I'm James and I am the founder of Smart Medical. Hi, is Sheosaimh agus is bunahor Smart Medical. One of which is Smart Medical chead bliain ó hin agus ag an náam sin ceann gan na rudaí a bhí tábhachtá chumsa ná go mbeadh bhfuil daoine an trealamh leight seo a chur os comhair na daoine trí bheán na Gaeilge. So an céad ceann gan na tugraí a thosamuid ag obair ná an díoblathóir agus siod an tain díoblathóir ar domhan a bhfuil an Gaeilge labhairt leat agus a dtuigeann Gaeilge. So chuileoir áit a ecins tú díoblathóir thart cathair na Gaillimhe be Gaeilge agus béarla ar chuile ceann acu. Tá cathair na Gaillimhe an tain cathair sa tír nach bhfuil na daoine níos mó na chead nóiméad wa aon díoblathóir. Tá muide chur translators a chuile GP a cathair na Gaillimhe, so má tá tú níos compórtaí Gaeilge labhairt agus sí Gaeilge an teanga tá tú ghearr labhairt le aon duine, tá tú ná labhairt isteach gan na rudaí seo agus tuach seamach an aon teanga eile tá tú ghearr. Le mochais ar thaobh sláinte de agus cásaí éigeandála tá muid an trealamh leight a chur ar fáil go muintear na Gaeltachta i cathair na Gaillimhe trí bheán na Gaeilge.